Tuni nisim 28 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Phai sunga pat anchang kipu jing jong kala tombi a ikha peh thei ule, Kangpokpi le Motbung kikah a kachana ga um ho khu ipi dinga nomtah a bazar ikaisah u ham? Leimakhong toh Khengjang kikah a cheng ho hi kisutheng jou le ilampiu hi hung navah dom inte. Koitobang police in check point hilou le, hoilai hijongle na mobile phone hongin or security lock hongin kavet ding kacheck diu ahi atiu le, eima kivetna din Article 21 of Indian Constitution 2017 dungjuiya vetsah lou diu, lock hon thei lou diu ahi. Eima permission jaolouva hiche koi hile phone choi jousen kihet diuva pha ahi. Akidada a Kuki kidinpi vangin KIM, KNO, UPF lamkai ho lungput le Kuki politics umlou dan le asangpen a electoral politics toh boipi dan hi ivet hoisel le kineppi thei khat na khat jong umlouva piuva thuhel a umlou, local, state, national politics hel a umlou uva, international geopolitics hel a umlou uva, galkap thei la hitalou uva, mipi huh je Kuki dinpi je hel a umlou uva, hitobang society a hi ipi mong mong kineppi diu ham, houpi thei la umpouvin, tuchah chepi umpouvin, Kuki kiti hi lungset umtah chule Kuki ngailu ho jong nikhat beh kipana ding kimulou. Ipu min ipa min la hilouva kideimo lheh jongle Mizo or Zomi khat joh joh bel hi damna jo hiding ahitai. Kuki melma thupi pen chu Doctor LTT in asei banga Kuki leader ho ahiuve nati hi 100 very clear ahitai. Kangpokpi lamte jong naboina lou diuvin UNC joh alutdoh leu chun nagam u nakho u bit jo ding ahije. Nang le Naga ho jong tuchung hi lunghang gu ahitauve, ajeh chu Pastor thum thina chu Naga te hetdan a Kuki ho tia ahet jeh un, KIM, KNO, UPF in la keiho kahipouve tia PR la bol lou u, ZUF, NSCN IM Meitei gijin keiho kahipouve atiu ahin, Kuki lang thip chet jeh a vannoi in eiho Kuki ho angoh ahitai. WKZIC, UKZ akithip le la Kuki CSO ho paper war bol jeh hi history he politics he la umlou adih tah a sei dinga. Nenbohna mun hi Turabari va Kalikhola kom Gujenpa Kolpa in khel jep ma khu kibu ji ahitan. Hijeh chun tunia pat koimachan cemetery kom langa avela ihung bol ihung pai kit talou diuvin temna le hetsahna ahung kinei je. Ajeh chu helipad mun ding kisem hitah jeh in hilanga khu avela nen le boh ipai kit talou diuva kisei hi koiman nahsah mo a ikoi lou diuvin jong ihung kihetsah be kit uve. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.